conversemos, escuchemos, aprendamos. Y en particular en Perú, animo a todos a repensar este maravilloso país camino a la celebración del centenario de su independencia. You feel a little as if you've been riding a great wave over these first 5 years. And the challenge, I think, is how we develop that now, how we make it deeper and richer and more impactful, more ingrained into all the cultural life throughout the year. Suddenly, one day, and I will tell you why that day. What is unique and similar and the same everywhere is the human heart. This is the base of universality of literature. It's a special place. It has a dignity and quality of its own. You have a strong identity. The Hay Festival, for me, is very important because it's a chance to extol virtues of art and thought and all of those processes which are being diminished in our world nowadays. El arte lo que hace es tocar tu corazón, no tu razón solamente, ¿no? Entonces, cuando te tocan el corazón, es que todo eso que ya lo tienes de antes se cristaliza, ¿no? Y de pronto, entonces, con eso puedes tener una cierta conciencia. Muestra la capacidad que tiene el Perú a tratar temas de actualidad desde lo académico, desde lo cultural, desde lo científico y desde lo artístico. De manera autóctona se están cuestionando las respuestas necesarias a problemas que hoy son globales. I really love the forum in Moquegua because of the fantastic young audience that were attracted to our session. That it really showed that there was a sensitivity to the environmental issues and to the role of plants in the future. I think the Hay Festival has shown me the connection between people who are thinking outside their normal boundaries has a very important role to play in developing our society, our culture, our technology. Ja, es war die Gelegenheit, auch eine Stadt zu sehen, die eben abseits der großen Routen liegt und die also nicht touristisch ist und dass die für Peru ist eben. Es un placer para nosotros que estén aquí. Estamos felices de dar inicio a la quinta edición del Hay Festival y nosotros no podríamos hacerlo sin la solidaria colaboración de cada una de las personas e instituciones públicas y privadas que dan vida al Hay Festival. Petroperú tiene un compromiso con la cultura desde sus inicios y el Hay Festival yo lo considero uno de los eventos culturales más importantes que tenemos en el Perú, de una calidad internacional por todos reconocida. Y creo que Petroperú tiene que apostar por este tipo de iniciativas y fortalecerlas junto a los demás patrocinadores. Nuestra niñez y nuestra juventud necesita de este tipo de programas, necesita que se promuevan, necesita que los ministerios también formen parte de estas causas y mejoren sus modelos educativos, promuevan la investigación, que es muy importante. Tener un conocimiento más amplio acerca de no solo temas específicos, sino las realidades, es creo la parte más significativa de este tipo de eventos. Hay gente que tiene información que decir, ¿no? ¿De qué sirve? Sirve de que los mismos problemas que podemos conversar pueden ser vistos por distintos puntos de vista. Y al final, la colisión de ideas crea nuevas ideas, ¿no? Entonces, es una cuna natural para crear nuevas ideas. Me ha llamado la atención la mezcla de edades, de formación, de orígenes que encontraban en el auditorio. Creo que un festival debería ser siempre así, debería ser diverso. Tienen cabida todos los géneros, tienen cabida muchas inquietudes sociales. Confieso que en mi vertiente de dramaturgo me gusta mucho ver que el teatro está siendo tan protagonista. No es normal que los festivales, el teatro tenga un lugar tan especial y aquí lo está teniendo. People in Arequipa expect the world's greatest writers. So it's a sort of matter of excellence, yes. Exclusivity, not really.
because anybody can come and everybody is welcome. La oportunidad que me brinda el Hey Festival tiene un valor doble. Por un lado, acoge mi duplicidad, el oficio musical y mi dedicación a las letras, que sigue siendo una vocación durable, y le da sentido a mi trabajo. No te quedes inmóvil al borde del camino, no congeles el júbilo.